Так, ці ўсё бачна? Спадзяюся, што бачыце. Бачыце. Прывітанне. Віншую вас, вітаю вас на сваім стрыме, віншую вас з тым, што набліжаецца пятніца, як заўсёды. Так, я. О, добра, прывітанне табе, Анюта. Я зараз толькі змяню браўзер асноўны свой, каб бачыць трансляцыю і ўсё астатняе. А ты хіба што ўжо чакаеш, няма чым заняцца табе. Няўжо так смутна ў Беларусі сёння, смутна ў Беларусі сёння, што ты чакаеш на стрым? Добра. Добра. Калі коратка, больш за 6 гадоў таму я ўпершыню гуляў у гэтую гульню. Вось. Шмат чаго, конечно, ў ёй змянілася, але я спадзяюся, што нешта там усё ж такі ўдасца зрабіць. Я учора трошачкі зусім пагуляў. Вось, і таму спадзяюся, што сёння не тое, каб трошачкі, але хоць што-небудзь можна будзе тут зрабіць цікавага. Ды і увогуле я ўсё ж такі гуляю не столькі дзеля таго, каб паказаць нейкі скіл, колькі проста каб забавіцца. Да і вас забавіць. Так, будем гулять на ДДшке. Бяром Рыпера. Can't escape death. Якія ў цябе планы на сёння, Анюта? Cloaked in shadow. A bad omen comes. Всё пустое. Всё пустое. Ніколі не чула пра гэтую гульню, чаму? Дзе наш жаўнер? Every soldier needs a cause. Double kill. Tango erased. Тут, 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 тут. Ура, нарэшце знайшлася нейкая гульня. Вітаю, Ян. Вітаю цябе, шаноўна. Не, пойдзем за Рыпера. Гульня гэта сесійная. То бок фармуецца нейкая каманда, калі з пяці гульцоў. Так, у чым яна заключаецца? У тым, што будзеш з камандай сваёй бараніць. Як ты вырашыў гэта гуляць? Can't escape death. Проста учора нешта ўзгадаў, And my javelin is sharp. в РВ што зліўся. Вось, то бок сёння ж быў быць павінен. Як яго, SnowRunner. Dare you show your Але не faces? атрымлівалася. А моя дачка гуляла ў Roblox Get into that. і расказвала, якая цікавая гульня, ўсё такое. І карацей, пакуль яна мне расказвала, я сабе. Уцяміў, што, оказывается, яна гуляла у Roblox, Attack on objective C. Try not to які быў звязаны вось з Overwatch. Потым я ёй паказаў Overwatch, яна ўжо пагуляла ў яго таксама, як і я. А я вырашыў зрабіць стрым. Апошні раз я гуляў у яе, калі што, гадоў 6. I will get my revenge. Enemy from our objective. Паскуда. Калісьці толькі Трэйсер пасля такога нуль жадання, у сэнсе. Табе не спадабалася Трэйсер, ды як так? There's a lot of them. Be careful. The point under attack. Ух! Ледзь вынес свае ногі. А! Адсюль нельга было падаць. Трэйсер якраз падабалася, а тое, як залічвае кулі, не. Ну, карацей, паспрабуй, магчыма. Табе яшчэ спадабаецца больш. Objective captured. Advance to objective C. Мне падаецца, тут нармалёва ўсё залічвае. Эймінг? Эймінг, конечно, можа падводзіць сябе, не ведаю. О. We will guard this point. Як мы іх, а? Ну што, наш захоп? No one can stop. Супер. Captured. Advance to objective D. You picked the wrong enemy. Pick the wrong enemy. Objective captured. О, хіба што іх каманда пачала злівацца. Сэнсу. Дайце хіла. Objective. Point under attack. Time for the reckoning! The chains rattle. I'm not letting go. Курва ніндзя! Правільна, ляці туды. That point belongs to us. Нехта тут быў. Defend it. Яны ўсе тут былі. Тут хітбоксы зламаныя. А, ну, як табе сказаць? Ну, магчыма, для аркады я б такое, магчыма, б дапусціў бы, асабліва калі ты страляеш з снайперкі. Тыпу за Widowmaker там ці за кагосьці падобнага. Tactical visor activated. А, хілер у нас ёсць ці не? Objective unlocked. Што за гей-парад тут? Слухайце, у нас хілера няма, я такое адчуваю. Так і ёсць. Так і ёсць. У нас няма хілера. У такім выпадку, ага. Нехта жаўнера пікнуў. Пры гэтым хіла няма. Objective unlocked. Are you in distress? Ой, сабакі. Потым глянеш 12 секунд у Discord і зразумееш, чаму. Добра, канешне, гляну. Enemy turret over there. Lost. Fall back. Так, мы страцілі. Да ёб вашу мать, дзе ж гэты хілер? Time to let off some steam. Death in my wake. Хтосьці ж та ёсць, ну дзе ён толькі? Objective lost. Enemy turret. Fall back. Зашибись, дзве базы запар. I am taking the objective. Time for the reckoning! Hostiles on our objective. Проста трэш. Enemy turret detected. Сойс, так. Defeat. Play of the game. Тыц, тыц, тыц. Генджи. Every soldier needs a call. Ух, як хутка знайшла. Так. Давай. Солдат, рэпер. Хто у нас будзе хілерам? Ну. Чотири ДД. Every soldier needs a cause. Remember what we're fighting for. Mental bearing, not skill, is the sign of a mature warrior. 5, Є. 4, Трапив. 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective. You can't hide. Purge the Still enemy got from some our fight in objective. me. We're outnumbered. The rocket gun. Enemy turret sighted. Heels coming up. Orisa is here. Placed a turret here. Турельку гэтую паставіў добра. I rubbed some dirt on it. Let's go. Fields online. Enemy turret located. Not quite. I don't quit till the fight's done. Show them what's what. Enemy turret! Bionic healing ready for you. Turning up the heat! Come get you. On the objective. Requesting battle. If I'm still standing, I'm still fighting. Score 0-1. So, sweet Edina has grown into a domineering beast. Што ў нас? Хілер маецца, два ДДшніка маюцца. Be wise to remember it. Five, four, three, two, one. Round two. Capture the objective. Пабеглі. Achieve victory by any means necessary. A taste of poison. Wipe them out! Maximum power! They can't get away with this. The objective is now We have unwelcome guests on the objective. Enemy turret ahead. Heals coming up. If I'm still standing, I'm still fighting. I'm overloading! I rubbed some dirt on it. Let's go. ВРВ, здароў. Surrender to my will. I've got meds. Who needs them? Што ты, стары, пайшоў па слізкасці анлайн-шутэраў, сказаў, далей будзе Fortnite. Не, я такога не казаў, няпраўда, я. That. Enemy turret ahead. Хлусіш, хлусіш. Gale de Mahal. Enemy from our objective. My power Лепш Warcraft гуляў бы? Не. Тыпу Warcraft гэта не маё. Team killed. Extinction. Хлопцы, давайце нешта хутчэй рабіць разам. Можа, Торнбьорна ўзяць? Слухайце. Round two. One. I'm under attack. Score 1-1. Давайце ў гэты раз Торна. Дзе ён? Вось ён. All systems fired up In and ready to hand, engage! brain in gear. 해보자고! Don't fail me, or else. it! Let's not screw it up! They're going to love this! Turret's under fire! We have unwelcome guests on the Да, я адзін застаўся тут. Cannot escape. Back down! Not a chance! enemy turret ahead. Генджи ёбаный. Як настроіцца, білета кончыцца хутка і дзякуй Богу, што яно хутка скончыцца, я ўжо запарыўся. From our objective. Трохі паспяшаўся я з турэллю. Your end is within my reach. Enemy turret down! I will fire. I will lead us to victory. Baby's under attack! Maximum power! Be nourished. Booting up. Pain is inevitable. I've high hopes for you! Surrender to my will. Don't count the oldies out yet! Under fire! Urging the belly! Пацук прыйшоў, ты паглядзі на яго. Activating self-destruct. Enemy turret destroyed. Закінуў. Let's light up that kill Guess you can learn even at this age. Хлопцы, душыце, адзін сотак застаўся. А, перахапілі. Перахапілі. Pain is inevitable. Turning up the heat! Back at it! Enemy turret ahead. Unassailable, brother. Show them what you can do! I'm hurting my turret! My precious work! Some Swedish hospitality! Ах ты сабака. Калесом задушыў. Якасна, якасна было. Пытанняў няма. Surrender to my will. Victory. Victory! Yeah! Перамаглі. Так, што... Так. Дзе я вас скончыў чытаць ужо? Гуляў, во. Лета скончыцца, будзе восень, таксама не дрэнна, во. Аня мае рацыю, гэта факт. Восенню заўсёды добра. Огонь по готовности. Яго надта маленькі кабінет, там заўсёды душна і гарача, вось ён і стаміўся. О, акно сонца. Не заўсёды. Не заўсёды, да абеду. У Гданьску 5 хвілін сонца, 5 хвілін навальніца, потом зноўку сонца і гэтак далей. А зімою, я так разумею, яшчэ дадай да гэтага і завіруху нейкую. You can't escape death. Let the ravens feast. Death stops for no one. Я ўчора два разы з дому выйшаў, два разы пад дождж патрапіў. Бывае. What a shame. Возьми солдеры, паштруляй трейсер каля галавы. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Так, Генджи. О, так лепей. Анна і гэтак далей. Нічога, возьму. Не перажывай на гэты конт. You can't escape death. Mental bearing, not skill, is the sign of a mature warrior. Слухайце, а можна зноў Торна? А давайце зноў Торна, бо мы зараз будзем эскорціць. And brain in gear. Эскорціць і акуратна спатрэбіцца ўсё гэта. Experienced. An adopted mother, if you will. Three. Oh no, absolutely not. Ого. Угу. Причепилися. Guess you can learn even at this age. Over there. Moving the payload. Let's go. Back to work. Show them what you've got. Turret in position. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. hit! No one can withstand me! Double kill, double kill. Гэта хіба што першы на сёння, праўда ж, не? Turret deployed! Не. Зажарылі. A good pop always gets it working again. Далёка бегчы ўжо. Over there. Get this hunk of junk moving! Push the payload. Now it's going to get interesting! Pick on someone your own size! Nano boost administered. Helden sterben nicht. I feel the burn. Эх, Ханза не заўважыў адразу. Back down! Not a chance! Turret in position! Give me a challenge. Ты ніндзя праклятая, а? Payload's chugging along. А, сюды не прайсці. Turret under fire! Back at it! 我が敵を食らう Overhead. Stop twiddling your thumbs and move the payload! Ladies and gentlemen, start your engines. I'm overloading! Трэба I'm overloading! Turret deployed. My baby's destroyed! Under the cover! Helden sterben nicht. Get this hunk of junk moving! Show them what you can do. Халера, бляха, апошнія метры праціснуць не можам, а? Nanoboost administered. You've already lost. Є, нарэшце. Я казаў пра той палігон. Так, Ян, я зразумеў, пра які ты палігон, пра якую Трэйсера ты казаў. Салдат. Every soldier needs a cause. Давай, з'яўляйся. Пом. You had so much potential. Aim where they're going, not where they are. Tactical termination. I've got you in my sights. I've been doing this for years. Who the hell are you? Double kill. Ту-ду-дум. Бліжэй падыдзі і каля галавы. Дык я ж толькі што страляў. Там зразумела, што нават на галаве няма хітбокса. Ну, ён выходзіць за межы. Прыблізна там сантыметраў, так бы мовіць, 20 ад галавы. Ужо лічыцца, што ты ў галаву трапляеш. А хто ў нас тут? А я не хачу за гэтага хлопца гуляць. У нас хілера няма, давайце Лусю. О, We're here to be heard. Гэта ж I пиздец. bet you haven't had a systems check in years. Who Гэта knows what kind of дапушчальна. weird behavior. Давай так казаць. Гэта не пиздец. 5, 4, 3, 2, 1. Пиздец, ведаеш, як выглядае, калі ў цябе плюс-мінус 25% ад пашкоджання? То ты наносіш 1800, а то ты наносіш 900. Ну, не так, разумееш? Turning up the heat. They're going to love me. Неужели просто нам дазволяць захапіць гэтую кропку, а? I've high hopes for you. Show them what you've got. A taste of poison. A taste of Давай, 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 хутчэй, хутчэй, хутчэй туды. Sombra online. Колькі нас тут? But good. Turning up the heat. Let's get loud. I'm on the point. Oh, let's break it. Damn! Personne n'échappe à mon regard. Ну, назбіралі сабе снайпераў, слухайце, ну. Гей-парад пачаўся, а? Thank you. Best round. One. Воу! От козел, ну. Score. 1-0. Не, для шутера гэта недапушчальна. Для КС гэта недапушчальна. Я б так мовіў. Я не хачу на хілерах гуляць. Можна я не на хілеры буду, ну? Genial. Otro trabajo aburrido. Давайце так хаця б ужо. Humanity is shackled. I will find the key. May take months, but we'll get it done. Five. 4, 3, 2, 1. Round. Пабеглі. Capture the objective. Let's wipe them out. You need only ask for my help. I must recharge. Hold on. Sure. Воу-воу-воу-воу-воу, пабег, куды пабег? Let us take it. I'm overloading. Сюды хадзі. Swift as the wind and dim as the night. You will be renewed. Need a moment to recharge. Вау-вау-вау-вау-вау, у нас траблы. А стрейсер у спине. Now, to start anew. I'm at maximum strength. Бляха, подохли все. Давайте. What is it now? If they want this point, they'll have to go through I'm under attack. Куров, бля. Progress is slow now. with ease. System's running hot. Не, не, ДД, ты куды? Повернися. Полетел, бляха, волосы назад. Evolution is a painful path to walk. Personne n'échappe. Dispersing. I'm taking the objective. Converge on me. Succumb to your end. Nothing remains. Хлопцы, трэба ж захапіць. Эй, чаму я адзін тут? Unassailable prowess. Sniper. Now it's going to get interesting. Нашы танкі невядома чаму тут. Cellular makeup. I knew I could count on you. Setting out the welcome mat. End is within my reach. Your resilience is lacking. I'm overloading. I'm untouchable. Play of the game. Дык Overwatch памёр, таму што балансу няма. Так, тут я з табою згодны. Яны зрабілі вельмі шмат памылак у сэнсе таго, што выпускалі герояў, не адбалансаваўшы іх нармальна. Вось, а гульня прыгожая, дынамічная, так. За ёй прыемна назіраць. Я калі што ўвогуле пачаў у яе гуляць калісьці даўно, толькі з-за таго, што адзін стрымер пачаў паказваць каткі, за якім я назіраў. Так. Choose a role before you play. Хачу так. Вось. І карацей там, ну, хлопец такі даволі прыкольны быў у свой час. Ён нават у Team Fortress гуляў як прафесіянал. Там колькі ў яго... Не, адна перамога была на чэмпіянату Еўропы. На свету і не адабраліся. Вось. А потым ён пачаў ужо ў Overwatch патроху. Ну, прыемна было назіраць. Дарэчы, у яго гэтая кароначка была, гэта Торнбjорн, гном. Бо ён добра ведае ўсе пазіцыі, карацей, нармалёва ставіць гэтую турэль. Там яна наносіць шкоды да халеры. Як там казаў, слухай, гульня прыкольная, а чакай. У гэтых Вожык казаў некалі, што каб размяць гэтыя гангліі спінныя. Тут насамрэч доўга думаць не трэба, трэба больш ціснуць кнопкі і ўсё. Тун-тун-тун. Every soldier needs a cause. Карацей, вось прыцэл наводзіш. Вось ты трапляе на галаву, ужо страляе. You had so much potential. Triple kill. That's a clean takedown. Smithereens. Мне балюча на гэта глядзець. Вось на гэта. You picked the wrong enemy. У мяне, видишь, 5 kill streak. Нешта доўга гэтую гульню собираю там. О, нарэшце. Толькі ўзгадаў. Хачу знайсці распрацоўшчыкаў і пастраляць ім каля гал, каб яны разумелі. Але ж ты суворы. Яны ўсё ведаюць, калі што. Божа, два хілы. Tools in hand, trained in keeping. Ведаеш, я думаю, з-за чаго яны ўсё так зрабілі. Дык таму што проста патрабаванні ў аўдыторыі такія. I'm your queen. Бо яны паглядзелі на тое, хто ва што гуляе. Я памятаю, што ў первым Overwatch Without all that metal. было просто пастаяннае гэта, бляха, Генджы, Генджы, Генджы. А ў іх, у яго, у гэтага ж героя, у яго ж АОЕ пашкоджаны. Ён па нейкай вобласці наносіць. Ведалі, рабілі такія выдатныя гульні, як Titanfall 2. Titanfall. А я нават не чуў нічога пра Titanfall. Мяне аднаго пакінулі. Паскуды. I still have some fight in me. Зараз, курва, я вам дам. You're all set up. They outnumber us. Careful. My baby's destroyed. Ты паглядзі на іх, а? Turret in position. Не тое я зрабіў. Зусім не тое. Яны ўсю ціму завалілі. Вось-вось, а гульня мае і кампанію, сола, і шутер топ. Working again. Так, халера табе бяры. Пагляжу. A taste of poison. You're all set up. Вось гэта номер. Так, у лоб проста не выйти. Трэба нешта прыдумляць. Back at it. Трэба нешта прыдумляць. Make her proud. Ого. Welcome to orbit. I still have some fight in me. За што? А, зразумела. 我が敵を食らう。 Let's get to work. Жесть, вось гэта нас прыціснулі, конечно. They're going to love this. I'm overloaded. Ух, холера, бляха. Не, у іх, конечно, раздает. Это жаўнер. І он раздае толькі ў путь. Гуляў у баскетбол 2 дні таму, цяпер шукаю сабе новую руку, ногу. Lincoln never gives up. Шкада цябе, хлопча, шкада. Turret in position. ชีวิตปกป้องชีวิต 10 seconds. Turning up the heat. Experience tranquility. Ну, няўжо ж мы не выйдзем адсюль яшчэ ўсё, а? Халера, бляха, як яны дамінуюць. Play of the game. Ну так, ён адзін раз пяцёх заваліў. Так, трэба вярнуцца. Quick play звычайны. Ён хутчэй балансіць. Can't escape death. Double Easy. А ты, можа, ў баскетбол са Сніцінай гуляў ці не? Давайце рыперам паспрабуем. Можа, яна прыязджала ў Гданьск, хто яе ведае. Нешта я даўно ад яе нічога не чуў. Так, другі ДД. Давай. Сніціна, Катя Сніціна. Can't escape death. У ёй жа фішка такая ёсць, што яна гуляе з звычайнымі беларусамі ў баскетбол. Прыязджае куды-небудзь, там піша ў свае One cares. сацсеткі. Тыпу, прыходзьце туды. Always cares. You must simply seek them Толькі не кажы, што ты яе не ведаеш. 5, 4, 3, 2. 1. Round 1. Кацярына Сніціна. Беларуская баскетбалістка. Гуляла разам з Ленай Леўчанка. Enemy over there! Памятаеш, яны адзін год былі трэція у гэтым на чэмпіянаце Еўропы, калі не памыляюсь. Я зразумею, што яна, вядома, мусіць быць. Ну так, трошкі. Get my Зусім трошкі. Бля, дзе ўсе? Ходзяць недзе па версе там. Not done. Helden sterben nicht. 冻住，不许走！ A taste of poison. Hanzo, kurwa! O nie! Score 0-1. Я проста не цікаўлюся прафесійным спортам. Зразумела. Хто ў камандзе ў нашай? Beings born of Хілер silence, ёсць, танк seeking ёсць. answers in faith. Яшчэ адзін хілер, тры хілеры, а йоу, красота. 4, 3, 2, 1. Round two. Пабеглі. The objective. Screw up again and this is over. Regret is all consuming. Нешта там хлопец стаў на месцы. Aim where they're going. Walks again. Це 16, яшчэ трываюць. The enemy advances on our point. Fend them off. Зачапіўся за гэту калону, сабака. Back with a vengeance. вам ногі? А? Broken. May I? My will. 我が敵を食らう。 Farah reporting. Йостан, у нас проблеми. Play of the game. Excavation initiation! Every soldier needs a call. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Давай так. Every soldier needs a cause. Look at the state of the world. Something has to change. Так, сопроводження, сопроводження. 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds. The battle commences. I've seen tougher spots. Strike quickly and hold their movement. If I'm still standing, I'm still fighting. They've got the lead. Let's hustle. Shield activated. Hey, catch! Don't let them push it any further. Це наші. Fields on lock. Don't let them push that barricade. I don't quit till the fight's done. Who needs them? The robot's in enemy hands. Enemy on the move. Stop them. Marking the enemy. Redeploying. I've got you in my sights. Everyone, heal up. Surrender. They can't get away with this. Heat check. Affirmative. Ебать, вы бачылі, куды наш танк пабег? Do something! I rubbed some dirt on it. Let's go. Feel stronger? Feeling spry. I'm good, I'm super good. Time for a fight. Make me proud. Who needs healing? Apagando las luces. Double kill. Блять, ужо ў каторы раз ён на гэтай пазіцыі з'яўляецца. For the Crusaders! The fight has just begun! Ды няўжо ж. Barricades moving out. If I'm still standing, I'm still fighting. I'm at the height of my performance. I've got meds. Who needs them? I've got you in my sight. Heroes never die. Helden sterben nicht. They can't get away with this. 30 seconds remaining. Just seconds remaining. Наша справа гаўном. Everyone heal up. Almost there. Can't handle the heat. The robot's pushing our barricade. That warms the bones. Bionic healing ready for you. Propaganda Lucis. Ах ты курва. Overtime. Так, добра, мы перапушылі 113 на 74. Не? Defeat. А, не, гэта не наш быў лік. Play of the game. Мяне пахвалілі? Слухайце, класны герой, яму нават цэліцца не трэба. Проста ў кірунак глядзіць і шмаляе. Што ты зробіш з гэтымі гульцамі, а? Ханза. О, дарэчы, ніколі не гуляў. Is all I have left. Unerring precision. Double kill. Willpower burns within Double me. kill. My arrows fly true. You can't hide. Found you. Double kill. Нават не трэба цэліцца таксама. 竜が我が敵を食らう Double kill. And claw. Bullseye. Рекру. Prepare for battle. Ханза, не хачу я, Select Ханза. your hero. Давайце, Торна. Хаця мы ў атацы. Tools in hand, brain in key. You looking for a lab assistant? I'm great with chemicals. Certainly. We would begin by testing your tolerance for pain. What's pain have to do with science? Everything, my strange little friend. 5, 4, Make your maker proud. 1. Commence attack on objective C. Time to share me bits with the world. On objective C. Pain is inevitable. Pour it ahead. Сабака. Ха! Турелька яго заваліла. Back at it. Drawing a perimeter on the objective. objective. Over there. You have my thanks. My thanks. Is within my reach. You're a lot. Thing of beauty. Objective captured. Ты глядзі, а? Enemy turret down. My baby's under attack. I'm overloaded. Апошні трапіў. You cannot escape me. They're attacking the Back down. Not a chance. Так, ну, мінус 2 у нас, слухайце. Misery Нам будзе may цяжкавата. manifest. Make your maker proud. Эй, Taste of poison. Surrender to my will. Gale the Mahal. Over here. The The Eye of Lincoln Horus never watches gives up. over you. Добра, нашы на лице. You need this. Gale the Mahal. Objective captured. Going to love Advance to objective B. Let's set up at the next point. You're all set up, my dear. There's a test subject. Objective unlocked. У-у-у-у-у. Nano. О, не паспеў. Guess you can learn even at this age. Objective lost. Fall back. Time at maximum strength. As I have. Surrender to my will. your fate. Installed and ready to go. I'm on fire! You see me watching? Objective unlocked. Ага, з'еў. Apagando las luces. Back down. Got you in Not my a chance. They have superior numbers. Hostiles are taking the objective. Ой-ой-ой, гэта кепска. Нас тут трое толькі. Now it's going to get interesting. EMP activated. We have enemies on the point. Lock it down. I've high hopes for you. Your miscalculation will cost you everything. I still have some fight in me. Gale the Mahal. Ready. Unstoppable. My will. Your end is within my reach. Сабака расстралялся ён тут, вы разумееце, а? Вось так вось. A Lincoln never gives up. Objective captured. Advance to objective B. Match point. Bionic healing ready for you. Close your eyes. They're going to love this. Get these jokers off my point. Ты пёс, а? Objective lost. Fall back to objective C. Match. Back down. Not a chance. Objective Hostiles on our objective. Got you in my sights. I'm overloaded. In control of that point. defeat. Згубілі. Play of the game. Surrender to my will. Тры хілера. Амаль што. You can't escape death. Your end is within my reach. Is there nothing you can do for this pain? Think of it as fuel beneath the flames of your vengeance. 3, 2, 1. Your worth is a hypothesis. Prove it. We must accelerate. I have arrived. Dead weight gets left behind. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Stop the payload. Put them in the ground. sterben nicht. Time for the reckoning! Preparing your cellular makeup. Payload is progressing. We must stop them. Redeploying. Got you in my sights. Our enemies approach. Ой, бля. Мразота какая, а. Walks again. Tools in hand, brain in gear. Давай так, отаким випадком. Stop the payload! Orisa is here. Surrender to my will. Show them what you've got. Turrets under fire! Here comes the Time for the reckoning! Welcome to orbit! I've got you in my sights. Let's get to work! You are safe with me. Payload's moving, and I don't like that. Make your maker proud. Helden sterben nicht. It seems our tests were inconclusive. Show them what you've got. Я хуй гэта атрымліваецца, а? Так, хлопцы, пушым, пушым. I'm at maximum strength. We will shield you for now. Gale the Mahal. Helden sterben nicht. Time for the reckoning! Рыцар дабралася. Time for the reckoning! Не, гэта не трэсер, гэта Акіра нейкая. A Lincoln 60 never seconds gives up. remaining. Ай, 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 ай. Love this. I've got you in my sights. Defeat. Паразка, паразка, паразка. Play of the game. Time for the reckoning! І ўсё? Это ўсё, што яна зрабіла? Ну такое. Every soldier needs a cause. That one's confirmed. That warms the bones. Bullseye for me, a lot of bullets in the face for you. KIA. Aim where they're going, not where they are. Esperanza. Esperanza. Так. Ну, давайте так. Три ДД, хілер і танк. Може бути, чому ні? Every soldier needs a cause. Look at the state of the world. Something has to change. A pleasure. 5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds. Follow Who's on fire? Still got some I fight. am. Got the robot. Pushing ahead! Enemy spotted. Hi there. Greetings! Progress is ours! Good for now! The barricades moving out. Get it? Забілі. Сабакі затапталі. A sip for the parched. I've seen tougher spots. Life protects life. Contested, contested. Wario wedding. Crusaders! Apagando las luces. We must stop the enemy! Go, Domoko. I've got you in my sights. I'd rather they didn't. Surrender to my will. I've got you in my sights. They'll regret that. Так, у нас мінус 2. Давай, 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 давай. Бля, де я грипнув. They can't get away with this. Robots in our position! Initiating defense matrix. Feature confirmed. Блять, зноўку я адзін супраць трох. Да я гэта Я не разумею нешта. Няўжо астатнія I'm still адлятаюць? standing. I'm still fighting. Escorting the robot. Was there any doubt? I've got meds. Who needs them? For the parched. Nerf this! Wario wedding. Nerf this! I've seen tougher spots. Torbjörn, ready to march! How did they get so far? Блядь, дзе ўсе? Enemy on the move. Stop them. Пакуль што мы ўдваіх, вось другія падыходзяць. Ladies and gentlemen, They've taken the lead. We need to push back. Fields online. Initiating defense matrix. Personne n'échappe à mon regard. For the Crusaders! Affirmative. Фу-фу-фу. Хлопцы, трэба працягваць, дзе вы, блядь, ходзіце? Недзе там зачапіліся. Your team is close Just to a little taking more. the lead. Just a little more. Come get healed. Курва, ебанаты тупоголовые, блядь, у троих засталіся, за кімсьці там поляваць. 60 I rubbed some seconds dirt on it. remaining. Let's go. En route. Один, два, я третій, четвертий, п'ятий, де? I've got you in my sights. Rocket barrage incoming. Walium Widdick. Picking up the enemy attack. Та ёб твою сноўку, ён дастаў да мяне гэтым выбухам сваім, сука. Overtime. Вже третій раз. Tank, protect the robot. 53 на 59. Ну трэба ж праціснуць далей на 60 хаця б. Давай, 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 давайте, хлопцы, давайте. This is our chance to knock them cold. Bionic healing ready for use. Defeat. Не поспели. Не поспели. Play of the game. Пора. Ну што, яшчэ паўгадзінкі. Яшчэ паўгадзінкі пагуляем і скончым на сённяшні дзень. Ханук. Prepare for battle. Так. Select your hero. Ханаук, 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 не. Тут патрэбен салдат. Жаўнер, прабачце, жаўнер. Тройка ДД. Чацвёрка ДД. А давайте мы паспрабуем вось так. Ці будзе хілер у нас, а? Будзе. Together it strikes them down. Sombra, something is wrong with my phone. It is so slow. I'm not tech support, big guy. I know, I know. I'm just not very good with computers. Have you tried turning it off and on? 5, 4, 3, 2, 1. Дарэчы, тут, магчыма, обезьяна была б лепей, малпа. Do not let them through! Gotcha. Bearing up! Over there. Stop these! What a shame. Objective Добра, captured. пачатак за намі. Advance to to objective D. I will keep you safe. There can be only one. Objective Stand behind me, friends. Эх, эх, эх. Hyper ring out! Clearing the area. The battle awaits me. І гэты паляцеў адзін, і тыя два засталіся там. Не-не-не-не-не-не-не. I am capturing the objective. I will keep you safe. Hang on fire. I am. Objective captured. Advanced objective. Objectives unlocked. EMP E activated. My barrier won't hold much longer. Enemy spotted! I'm on the objective. Stop me if you can. I need help. Come on. There is no challenge I cannot face. Or face me. Now we're in orbit. Over here. Marking satellite vector! Clearing the area. This ends now. Enemy over here. What's next? Match point. I will keep you safe. I'm on the objective. Stop me if you can. The barrier can't take much more. Objective mine. Care to join me? Адбіраем назад сваю зону. Hi there. My ultimate is ready. Understood. Добра. Перамога. Нешта ты не каментуеш нічога. Ды і як тут там каментаваць? Што? У нас ці тыпу спулка нейкая, ці што? Я ж сам па сабе. Калі б з кімсьці, то там трэба было б каардынавацца неяк, а так. О, я нават два лайкі атрымаў. Я б з задавальненнем з вамі паразмаўляў бы, калі б вы са мной размаўлялі. А то сядзіце, глядзіце нешта. А каб запытацца, паразмаўляць, то не. Prepare your defenses. І што, на чым будзем гуляць? Так. Ой, а я не паглядаў. Шамбалай Монастыры. Шамбалай Монастыры. Давайце Торна. Давайце, для гэтай мапы Торн падыдзе. 7. А што 7? Tools in hand, brain in key. I prefer to work alone. But I suppose you will do. Salutations! I bet my turret's a better shot than you. And what are you willing to bet? The Lindholm reputation. How about your other eye? Так, дзе б тут паставіць турэтку сваю, га? Show them what you've got. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers in Enemy turret ahead. Stop the payload. Enemy turret down. Thanks for the help. Now, enemy turret ahead. Паглядзі, га? I'm over here. Так, мне трэба адсюль ужо цікаць. Stop the payload. О, Show them what you can do. А то устаў, паглядзі, што на яго. Узяў за бараду, як кажуць. Што тут у нас? Disrupted! Barrier up here. Stop that payload! Turret deployed. How? No one can hide from my sight. They're hurting my turret. Enemy here! Turret in position. My precious work. Сильно накидать. Welcome to orbit! I'm on my game now! Area denied. They're all set up. He's under attack. Time to let off some steam. My baby's destroyed. I'm on fire! Turret under fire. Enemy turret eliminated! Now I truly feel alive. Ах ты сабака. Усім падаба. А мне як заўсёды адно толькі піша. Let's get to work. Тыпу, няма падабаек. Але гэта для мяне ўсё We can't нармальна. let them keep pushing. Stop that payload. Воу-воу-воу-воу, нешта нашы палеглі там даволі. It's go time. Даволі шмат. There's a sniper. Careful. А, снайпер з'явіўся, вось яно што. Efficient. I like it. Конечно, ты лайкіш. They're hurting my turret. My baby Дзе ты? No one can hide from my sight. They're moving Дзе the ты, payload. псіна? Shut it down. Трэба вось тут неяк стаць. Show them what you've got. Adaptive circuits engaged. Sigma. Ну, гэта перамога. All according to design. Пау! Play of the game. Але зноў падабаечку атрымаў ад паплечнікаў. Disrupting. Ну, о, яшчэ адна. Ай-яй-яй-яй. Ha! Right on. Ну што, апошнюю катку, праўда ж, не? І хопіць на сёння. Бо ў мяне ўжо намаляваўся адзін званок. Працы трэба будзе зрабіць. А 13 гадзіне, пакуль мы тут гулялі з вамі. А як у цябе атрымліваецца, Аня? У цябе што, проста раніца не занятая, што ты сядзіш на стрыме цэлы дзень? Нічога не спланавала, ніхто не званіў, ніхто нічога не збіраў. Ты не ў хаце? Што, ўжо пайшла кудысьці? Ідзеш дадому. Ты ж казала, табе на 3 там штосьці. Я падумаў, што ты, можа, ўжо выйшла, а тут наадварот, ты ідзеш дадому. О. Добра, знайшлі. Так, не-не-не-не-не-не-не-не-не. Дзе мы? У Галівудзе, Галівудзе. Торн. Калі Галівуд, то гэта Торберн. В склепе была, зразумеў. Вау, 4 ДД, вы што, з глузду з'ехалі ці што? Хілер, 4 ДД. А, не-не-не-не-не, хлопцы, давайце-ка мы вось так тады. Together then strike them down! Паляцелі. Anna, Jack, my old friends! This is going to be delightful! Усё, на месцы. А, так я ведаю, усё, узгадаў гэтую мапу. Тут Торн заходзіць проста на ўсе 20, не тое, каб на 10 балаў. Reinhardt, how have you been? У Торнберна тут даволі шмат пазіцый, дзе ён можа Without you гуляць. watching over me has been agony! You're so dramatic, you. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Incoming. Defend objective A. Hold fast! Do not let them through! Let's get moving. I got papers to sign. Enemy turret ahead. Everyone, heal up. Пушим, пушим, пушим. Лепей вяртацца. Не? Shield activated. Everyone on the objective. Don't let them take it. The barrier can't take much more. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Халера, гэтая пацук закрасвае сюды ўсё. Is that all you've got? You can't stop me! I'm on fire! I will never let you fall! Never. I will keep you safe! Як выжыў. О, дзякуй. Tactical visor activated. Эх. Імгнення не хапіла. Anna's right. Зовсім A trip to трошки. Fiji would be just the ticket. Objective lost. I'm getting hot. Stop the payload. Давайте, давайте, хлопці, зараз уже треба. Куди ти виходиш? Бля, який дурний жаўнер був. Просто вийшов поза щит. Ой, бляха, холера тебе бери. Reality bends to Дурня my кусок. will. Добра. Зупынілі трохі. Enemy contact. Marking satellite vector! Фу, вось гэта адлёт. I can take more than that. Hello. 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 Engaging the enemy. Meet your fate. 60 seconds. Enemy sighted. What's next? Fire in the hole! 30 seconds remaining. Мінус 2. Курва. Try again! 12 секунд тут было. Давай, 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 хутчэй уключы таймер нармалёва. Дзе ён? Овертайм іх пачаўся, нельга ім даваць стаць на кропку. The Eye of Horus watches over you. Так, хлопцы, давай, душы іх. Cut the bait. Nerf this! Ну што, не паспелі, не? Е! Яны не паспелі. Перамога! Play of the game. Бастыён. Ну, ён на пачатку гульні такое зрабіў, нічога сабе. Ну ок. Добра, не ведаю, як вам, мне спадабалася. Так што будзем практыкаваць час ад часу. Мне пора ісці, спадзяюся, вам таксама. Хутка у вас абед, напэўна, будзе ўжо, таму прыемнага вам і смачнага. Вось, а на бягучы момант са стрымом гэта ўсё. На гэтым мы скончым. Як заўсёды, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі вы гэта глядзіце ў запісы. Стаўце каментары, якія заўгодна, ці спадабалася вам гульня, ці наадварот. І сустрэнемся з вамі заўтра ў танках ужо. Вось. І, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. І да пабачэння.